Un selfie con un oso perezoso o con un cocodrilo. Esta nueva atracción turística pone en peligro a los animales de la Amazonía. La organización World Animal Protection denunció en un informe que desde 2014 este tipo de selfies han aumentado casi un 300% en Instagram. A menudo los animales son capturados y maltratados antes de ser exhibidos a los turistas, según constató la organización ambientalista al infiltrarse en excursiones en la selva amazónica de Brasil y Perú. Roberto Cabral, del Instituto Brasileño de Medio Ambiente, dijo que mantener animales en cautiverio para estas prácticas es ilegal, así que para los turistas queda la advertencia.